Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, guys. Jumpa lagi di channel yang keren, yang nggak habis-habis. Kata siapa, geng? Kata saya. Ya, kata saya juga. Kata saya. Sekali sungguh juga, Ngok. Iya dong. Dian awak punyo. Tibo awak munyian nak jatuah-jatuah lah, 5 jam congkong deko ah. Lalu paja-paja muko rumah awak. Lah manenteng-nenteng Dian. Eh, lah iyo nampak dah kah. Eh, pindah pai duduaknyo kah. Aduh, udah. Aduh, iyo lah den wah. Ado kalau lamo duduak aku dia, ha, tinggal nah. Eh, lah paniang tu, Niang. Kama ka dikancip lah ko. Urang alun ado manjua. Dah cip 600 bakirim lo ka Rama. Rama manandeh nyo. Bang Ical Solok lah sato lo minta, ah, sadekah sato, sadekah sato nye. Kecek bandar cip awaknyo, eh. Awak payah nangih-nangih mancari cip. Hei, lah, amak ka diadok lai. Ha, Bang Sugeng. Oi, Bang Sugeng. Ha, Bu. Manga? Kama ya? Mari dulu. Ayolah, ka sinan den. Pinggang sakik tapo deh sungguhnyo. Ha, a kaba? Kama Bang Geng maengkak-engkak jo. Ah, nunggu Dian sinan dia. Ah, 5 jam ni manungguan. Ai, ndak tahan den lah, bao tagak lah, kanai lo setelan pinggang den. Alah, alah, kaengkang jalan ni. Nampak ado di Facebook. Tahu Bang Geng dek Mantari lah. Tahu lah awak Mantari. Yo. Kaciak jo awak lai dah, batitikik kapalonyo. Beko mungkin lah sampai rumah. Ah, di jalan. Ha. Kanai ambek dek urang. 10 urang lawan eh. Ampeh ni saduonyo, Bang Geng. Mimpi nguik dak? Mimpi lalok, lalok lah nguik lo. Ah, tu memang dia. Asak lah Mantari bagak kek dulu. Panangih ro. Untuk umur bebas lah jaceh nen. 12 tahun bara lamonyo Bang Geng lah. Iyo, mungkin nguik ya. Kok sungguh den dengan ada minta ko. Nah, den iyo lah nguik. Aku sonang nguik ah. Lah, salah cek lu ah. Ha, ha. Ha. Ah, alhamdulillah, tibo den di rumah den jadi elok. Lah 12 taun tingga rumah den mah. Ha, tumbuah kan tanah durian, ha. Baliak ka rantau, rasonyo jauah. Iduik di kampuang, bia marasai. Jikok di rantau. Tarik! Hah? Siapa, Jar? Ini abu lah. Lah bantuak tikua tupai je. Eh? Sugiang. Sugiang tu kekek kapalo ni. Lah pulang tadi ya? Elah. Deh, deh, makanan. Eh, dagang tadi ni ya. Eh, bayo pindah-pindah kini ya. Ah, tu ado mantari lah pulang, eh. Ado nan ditanyo ka mantari gua. Lah cito sungguah, Wan. Nah, kan? Mantari tu, Mak. Ilmu ni, tadi. Banyak ilmu den. Maraja ngaji den di Aceh, maraja manggaleh. Banyak den ilmu den di Aceh. Ya itu je, Wan. Ilmu kebal ni. Kebal-kebal lah, kah? 10 urang tumbang, eh. Itu tu, ini urang cek sabar nyo, deh. Lalok deh. Latih dengan sikit, tak apo-apo nyo, eh. Betari, jauah nak rubah ini. Eh, sia lah di dalam, oh. Woi, capeklah kalua lah, tapanca gigi lah. Eh, kunci kiro, eh, kama tu nan ngapain diri lah. Kalua, oh. Ai, dirapeh angin ah. Ah, dirapeh. Oi, oi. Makan, wah. Habis itu, ah. Ha. Sungguah manga, baranak. Ha, Mang Sugeng. Sia mancik kunci ko, Mang Geng? Tahu tak ada cirik tu kamari? Patik naiak cirik tu kateh liak. Ayo talonsong tu ah. Ilang lo cirik tu tengok den. Ujan ko ya? Itu lah. Eh, siko lah cito entah lo. Ah, gitu, gitu. Ah, duduak lah, ngok lo. Apo lah, tagak-tagak ya. Ah, bunyi telepon lu ah. Ah, tengok lu. Sia bunyi telepon lu ah. Ah, dari lu. Ah, angkek, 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 angkek. Halo, Geng. Ah, halo, Menteri. Ayo nak nio je ilmu keba nian. Katonyo, itu bana lah kami tu tunggu ah. Ako baduo sungguah ah. Baduo kali. Nak diagiah sado. Ado di rumah kan? Rumahnyo. Moh, amuah nyo. Amuah, telepon tawang nah. Apo yo, Bang, tunggu lai, nak kena lai. Ibu ni den, ibu ni den. Baru, baru pangana mantari nin. Tadi ndak do, ndak do nin tadi. Akhirnyo lah panggia lah kami. Kau urang se nan den bagi-bagi, buliah ka Sugiang. Aduh, ngok, ngok. Apo imuak ah. Ma jimaik, kebal mantari nin. Dian lah ka den. Wah. Ampak botol ah, aia kan? Oh, iyo. Ha, wah, iko aia iko lah. Ado udaro dalam mah. Ah, udaro ko beko mah. Ah, itu nan masuaknyo ka penciuman iduang awak nah. Ah, dalam kelamo kain kambang badan awak. Oh. Gagah mah deko. Itu ya. Ah, deko, ikan bukak beko, baduo sungguah ko kan. Ado ko bawang-bawang deko. Oh. Ah, langsuang ba kebal gang buek nah. Ah, kocek lah. Mah deko ilmu tadi ya. Langsuang lah. Baun ko tabang ilmu ko lai, ndak dapek den, apo bang iyo nyo. Eh, bayo, bayo ilmu ko. Eh, bang lai. Ah, bang, eh. Kareh ilmu, eh. Alah, lain maso pak den. Oh, itu ilmu tadi ko. Lain raso kapalo den, weh. Bukan, wih. Jagiang bacampua durian. Iko nan busuak bana raso, eh. Aneh raso, ah. Bagi kapalo den, weh. Ah, ah, ah. Eh, eh. Ah. Aduh. Eh. Hati ko. Bisa. Jago lah, Dek. Ujan tadi, Bang, eh. Oke, balok, Bang, eh. Kuek, Bang. Lah, ganjia suah datang tu, eh. Ah, masuak ilmu ka tubuah, oh. Wah, sakik, Bang. Wah, tadi. Sadang proses. Ini sabana bagi apa? Aduh, aduh, tu mintak ka den tu, aduh, re, ilmu kebal. Itu filem-filem, aduh, nyo ndak ado tidur, ilmu kebal-kebal ni tu. Eh, takana den. Sugiang tadi entah apo-apo nyo mintak ka den. Cak den iyo ni kecek ndak. Karajo ni. Kacik sari. Ado nan dekek-dekek palo den. Bodoh lah. Pai den tadi. Sia namo Sugiang ni buek tu, eh? Sugiang Buliah dah sia tu, bah. Oh, Sugiang Marenggiang mo kiro. Kantuik mantari nah, idu-idunyo nengok. Waras. Ndak jadi bos lai kan? Kan karajoan. Kanai suaro jauah duo sungai. Aduh, ayo deh tu. Idu-idu lah.